السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Alhamdulillah, Allah pakor beintaha cúkur, beci mana tarif. Yar baade onorar cúkuriya báiyain ókkol, video tal zendilla buzí faijjó, jihador mutalek Sóhi Buhári Córifor uggwá hádis córif onorar muúntu loi aiccí. Hádis uwar nombor óiye de 2786 nombor hádis. Ó báiyain ókkol, tuáñr dillán cánti ói zaibo ekkuware. Tuáñttu jihad goríbolla bóliyore ar tuáñre honikka baza no goríbo. Aññí hoóidde no. Allar Rosul sallallahu alaihi wasallame hádis córifot hoódde. Aiyó age hádis córifor mazé góli goi, hádis uwá age zani loi, yar baade, mane, eggúa goru kurbani goillé, sóol kurbani goillé, Allaye edún sóab raikké añára hoói fari. Mane, añárar ettó zaniyan Allar rastar mazé háwala goillé ki sóab asé, ki fozilot asé. Éntu kessú fozilot hoiyúm, ziín fúnile tuáñr dillán thánda ói zaibói. Tuáñttu jihad goríbolla bóli ar honikka tuáñre baza gorí no faribó. Ar hotáre no baraiyúm, tobe ekkán hotá hoitó saiyúm. Yián ki hoói fare de báiyain ókkol, 2 gónta ódde eggúa video banaiyóre onorar muúntu dibálla bóliyore eén ekká zaga no fair, duniyai agagura. Bangladecót zobinot mazé, rifujir kempót mazé, eén ekkán zaga no faidde ziyánor mazé guná sára zaga nái. Eén mani, tóile bekkúlla guná gorédde. Zuwa kéla, bol kéla, zetodilla hóraf kam asé, ziín córiyotor mazé maná, éi ín loi boraiya, nicá hár, zuwa kélar, zená gorér, burai zaga. Ar beci din táa no foribó. Hás gorí zará Bangladecór zobinor mazé asó, ekka gorí báfi zai báiyain ókkol, onorá Bormát tákite hondilla accíla. Yián ekkán onoráre jumlai mutoraza mikká gorí hóbor hoilam de. Hás gorí Bangladecór rifujir kempór mazé guná loi bóri zargói, bura ham loi bóri zargói, manúic gumá rait ói zargói, manúicottú Islam dórmo niyi loi zargói. Aste aste. Allah beggúnore hefazot gorók. Aiyó tóile añára hádisor mazé zaigói. Video last fúdun kimoti hotá hoiyúm, age hádis uwá zanai diyúm, ze moksód loi aiccí yián age añára zani loi. E hádis rowayat goijjé Hozorot Abu Said Kuduri rodiyallahu anhu ttu rowayat, Rosul sallallahu alaihi wasallam formadde, mane, ek sahabi Rosul sallallahu alaihi wasallam ttu sual goijjé de hon manúic uwá afzol beci. Eén hoiyóre sual goijjé Rosul sallallahu alaihi wasallam ttu. Rosul sallallahu alaihi wasallame zuwab dilo de, hóde mumin ibá beci afzol, zibáye nizor zan ar mal loiyóre aññí Allar rastar mazé, mane, ki goríbo? Allar rastar mazé zibáye jihad goríbo, hóde ibá beci afzol. Ó báiyain ókkol, aññí hoiyí de niki Allar Rosul sallallahu alaihi wasallam hoiyé de. Sóhi Buhári Córifor hádis, hádis nombor óiye de 2786 nombor. Zaiyóre sai faribá, fottí eggúa báiyain de. Hon manúic afzol, ó mumin no beci afzol, zibáye nizor zan ar mal loiyóre Allar rastar mazé jihad goríbo, hóde manúic ibá afzol. Yar baade sahaba keram ajmain rodiyallahu an, mane, abbas sual goijjé, hóde ibá baade ar uggúa honnúa fozilot ya Rosulullah sallallahu alaihi wasallam? Hóde ó manúic zibáye fitanar douror mazé, mane, duniyar maincór buraittú basiyóre, mane, endilla faár zaiyóre zendilla niki Gare Héra Mokkar mazé accíl, yar Allar Rosul sallallahu alaihi wasallam zendilla Gare Hérar mazé zaiyóre ebadot goittó, góttu 2-3 mail 4 mail zaiyóre. Yíayo zodi fitanar douror mazé zehón uggúa maincé, mane, duniyar mazé endilla guná loi bóri giyé de thaimor mazé, zendilla, mosolan, aññí neiliyóre aiccí, guñça maillóti áñçiyóre aiccí górottún eggúa video banaibálla. Uáñr saile zuwa kélar, uáñr saile nicá hár, uáñr saile zuwa kélar, uáñr mar nicá hár. Endilla, endilla zaga tuwai no faiyóre, ahér yián faiyé de Allar rahámot gorí yián mazé foóñsaiyé de Allaye, onorár muúntu uggúa onorár muhábbote, onorá like, comment, share gorónor muhábbote aziya uggúa eén video loiyóre foóñsiyí. Onorá kená gorí báfi só, zará Bangladecór mazé asó, yá tará thár faiyé, yá ítara holla eén gorér, ó no ki? Duniyait guná loi bóri giyói, ekka kaba asé foódde óibo. Duniyait guná loi bóri giyói. Ar beci thaim no laibo báiyain ókkol. Beci thaim no laibo manúic ín hálak óite. Nizor decót accíl de, Arkanor zobinot manúic beggúnottún iman mozbut accíl bóli hoilé guná no óibo. Hás gorí Bangladecór zobinot aiyére, abar beggún no saiyó, tui bonnai goittó aiccó de niki, online ot aiyére, eén no hoiyó. Aksor manúic gunár mazé mubtala. Eén ekkán zaga tuwai no faidde, 1 gónta, 1.5 gónta ódde tuwaidde, ze zagar mazé guná nái, gunár ham no gorédde, eén ekkán zaga, mane eén ekkán ekkani zobin tuwai no faidde. Duniyai guná loi bóri giyói. Zuwa kéla, nicá hána, bura ham gorér, ar hoibar nái, ar zubanottú no hoiyúm. E hotálla mor báiyain ókkol, Allar Rosul sallallahu alaihi wasallame zodi afzol manúic uba, mumin uba, zibáye nizor zan ar mal. Eén tóile añára jihad gorónor mazé Allar Rosule afzol hoiyé né niki hóraf hoiyé? Afzol mani fozilot wala beci, muminor bútore manúic uba fozilot, uba barik, zibáye nizor zan ar mal loiyóre Zendilla añárar báiyainde ehón bottomane, ehón thaimor mazé prektikali gorér. Allaye báiyaindóre hefazot rakók. Zodi sóhi Islam dórmo basaibálla buli hoiyé, Allar Rosul zendilla hoiyé, Allah zendilla hoiyé, endilla gorí jihad goródde óile, Allah taala fottí uggúa mujahed báiyaindóre, aññí alada gorí no hoi, saiyó oçé hodún maincé, tuñí ARSA saport goró niki ARSA saport goró. Ín no hoiyó, ARSA yó musolman, ARSU yó musolman. Eçé kafer Mog nái. ARSU yó musolman, ARSA yó musolman. Zodi ze honó farti, yá baade aró zedún asé eri añárar bútore fridom faitar, ziíne Allah de Rosul hoiyé e motafek Arkanor zobinor mazé fait gorér, e báiyaindóre Allar rahámot ítarar uore nazel ók, aññí dua gorí. Uitarare no, zatará, ze manúic, ze dhai, aññí honó ARSA hoiyí né, Alekin hoiyí né, honó ARSU hoiyí né? ARSU yó sira gorí no hoi, Alekin yó sira gorí no hoi. ARSU yó no hoi, Alekin yó no hoi. Honnín hoiyí de, ziíne Allar rastar mazé jihad gorér, zendilla Allah de Rosul hoiyé endilla. En ódde óile ítara beci afzol manúic, añáráttu en hoó foribó. Kiyá? Allar Rosul hoiyé de tálla. Allar Rosul sallallahu alaihi wasallam honódin misá hotá no hoó báiyain ókkol? Ó báiyain ókkol, kiyá? Sáhaba keram ókkolóttun fusár goittó mone hoiyé de kiyá, Allar rastat jihadot zaibálla yián fusár goijjé de, sual goijjé de. Ehón añára fusár gorí de endilla no. Moloré tecár aibálla buliyóre hodúne córiyotor hotá fusár goré. Moloré tecár aibálla buliyóre. Yián ekkán hotá óile kiyán hoibálla? Endilla no goijjó báiyain ókkol zará gorór. E hotálla hoóidde, ARSU, Alekin iín félai dógoi, ettefakot aiyó. Zendilla Allah tabaraka wa taalaye Kuran pakor mazé hoiyé, "واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا", illa silahe. Ó báiyain ókkol, aññí onoráre waz berifai dinottún onoráre beci zeddúr fari heddúr dinor dawot dir, ehóno dir, muúmikká Allah toufik dile diyum. Añárattún jihad hoddé yíanor dóilla boro ham, Ruáingattún ehón suafor ham ar nái. Honíkka tuáñrar mon gót hotá hoilé faribó, jihador dóilla afzol ham Ruáingattún. Accá, tóile endilla óile gura bura beggún duñr diya foribó néki ó bái? Tóile ehón duñr diya foribó néki? Eén no. Córiyot motafek alem ulamar loi kontek gorí, córiyot motafek Ruáingar mein ehón ham óilde ki, Allar rastar mazé kafer ókkolor bodola lon. Iín Allah hoiyé dé. Aññí hoiddé no, abar góttu saiyó. Añár ikká saiyóre no, fólana hoiyé no hoiyó. Allah tabaraka wa taala Kuranor mazé hoódde, "ذلك جزاء الكافرين". Kafer ókkolor bodola ki hoibar de báiyain ókkol? Ze kafere tuáñre tuáñr góttu nelai di, taré nelai don. Ze kafere tuáñr maa boinaindóre bezzoti goijjé, taré bezzoti gorón. Kaferor bodola ki? Kotol gorí gorí ore bodola lon. Kaferor bodola, ene agura funa mogos zat, en hoi hoire gail dile górot boi táki ore, í bodola no óibo. Jihadot za foribó. Jihador mazé neeli maa boinaindór bodola lowa foribó, hoóde añár maaye no mare, boine no mare, báiye no mare, hoóde añáttu bodola lowa no foribó. No, no, no. Allar Rosul sallallahu alaihi wasallam sáf gorí hoó diyé, híjorot hoó de yían bondó ói giyé, lekin, walakin, jihad o niyot baki táki giyé goi. Hoóde Allah tabaraka wa taala Kuran pakot hoiyé, Allar Rosul sallallahu alaihi wasallame ekkán misá hotá no hoó, báiyain ókkol, ziín añára ehón lot fai. Aññí onoráre sóon gorí biccác dile faijjum. Eén ekkán ekkani zobin nái, ze zagar mazé guná hom gorér, guná no gorér. Bangalar zobinot, kempor mazé, oinno zagar mazé hoói no fari báiyain ókkol aññí. Eén guná loi bóri giyé de thaim mazé onorár mutu bidiyo loi faijjí mani, yían Allah pakor niyamot sára oinno kessú ói no fare. Ehón aiyó tóile tui fozilot kóiba hoila, jihad goille, guru kurban dile, Uhudor far borabor suwab fa, endilla suwab fa, endilla suwab fa. Añára bout fúni jihad goille ki suwab? Jihad goille báiyain ókkol moribar fúañti fúañti jonnotor naz o niyamot fa. Íba óilde cóhidot mazé ziba, Allar rastar mazé, sóhi jihador mazé neeli báiye. Uba no, ziba duniyattún zedún añára manúic así beggún no moribó né, ítarare kiyamotor din Allaye fáisala gorí baade jonnot jahannam dibo de. Zará jihad goríyore Allar rastar mazé nizor zan mal loi zaiyóre, mal loi zan loi zaiyóre zará jihad goijjé, sóhi torika loiyóre, íte moribar aijja moijjé hailla lóti jonnotor naz o niyamot háibolla torika gorí dibo. Yar age onoráre hoiyí, aijja hoiyí. Ó báiyain ókkol, thanatani goríbar thaim nái. Jihador fozilot bicí asé. Aññí eggúa gura manúic, gura moloi. Hoóde tuáñr gaa de oinno moloittú dhoóñr mikká lage. No, aññí eggúa gura moloi hoóidde onoráre. Sóon gorí foribó néki no? Aññí eggúa gura moloi. Añárattún jihad yían becá bicí zoruri ói giyé goi. Añára boói no táikkum, zattún ufuzuttu óiye, zattú cókti taakot asé, íba zaigói, ar boói no táki. Zodi jihador fozilot hoódde óile tuáñr sukór faní ekkinor dé rakí no faribá, maa baf moillé dé hánibolla bóli tuñí sukór faní no faibá. Endilla kimot Allah tabaraka wa taala ei jihador mazé raikké, ar hoibar moton nái. Next thaim mazé bidiyo loi aiccúm. Añí zogí onora dekór, ar bidiyur mazé honó bec kom óile maf gorí diba. Kiyá? Fitanar douror mazé bicí dhor lage de báiyain ókkol, online or mazé no aiyédde dhore. Ar madarasar dua dile. Ó báiyain ókkol, onorar muhábbot, onorar beca beci cúkuriya, zará añár bidiyure continue sór. Ar añárar fúañti juaine tákite mone hoileyó fariba subscribe goríyore. Endilla zodi jihador mutalek zehón ekkán Islam dormor mazé Allah de Rosule hoiyé de, endilla boyan zodi faite mone hoódde óile, Allaye toufik dóile óile onorar loi aiccúm. Ei bidiyo sai bade areggúa bidiyo lot faite mone óile tuáñra hámaká subscribe gorí añárar fúañti juaine tákile, tuáñlla ki laf óibo, areggúa bidiyo sai fariba. No, añár ille tui faida no fode óile toratori zogói, kintu kiyamotor din bodola añáttu loiyo. Añí saidde nizor koumor fuzzí ainde bái boin aindóre, mor adoror murubbi ókkol, bái beradar ókkol beggúnore muhábbotor nozore, mane muhábbotor nozore sai, kessú dini hotá hoiyum, añíyo kessú cíkiyum, táke añár hókkan onorar muúntu foóñsibo, ar onoráiyo ín modin amol goródde óile incáallah kamiyab óiba. Kuran ar hádis modin zodi amol goródde óile kamiyabe kamiyab. Allah tabaraka wa taala fottíggua báiyain dóre kamiyab óibolla duniyai ar ahérat, duniyait o ahérat o toufik douk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.